Кэлин манна Бытантайга кэрэ кэмҥэ сүлүөт күҥҥэ күлэ-үөрэ көрсүөхтэрэ көмүс күннээх Бытантайга көтүн үөһэ кынаттана маамыкталар кыырайаллар кынталдьыһар табаларга көрүн манна түһүлгэҕэ сээдьэ ыллаан дьиэрэтэллэр ыраах сиртэн ырыа ыытан ытык сирбэр Бытантайбар. Табаһалаатын үлэһиттэригэр уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Айхал! Орчами нодаври иигиттэн кокчиндук тиисалран тиисалран балдача түөрэҥу хиигилтэн букатли эмээптэ эмээптэ тик-тик тиисалран тин-тин тинкалран орчаму нодаври иигилтэн. Хаарчааналарга уруй-айхал, алакee! Хоту дойду киэн туттар, кэк ылбыт, чубукубут барахсан. Балаттан эгээнин тыастара туйахтан саҕыллар чаҕыллар, киҥкиниир киэн куйар тыаллара, чуорааным кугдарар тыастара, чуумпуну аймаата тулабар. Самый главный, чем дорожу, это олень мой. Из древних времен мощным хребтом, на котором сижу. К звездному веку донес меня. Эвен с оленем связаны навек. Пока живет олень, жив Эвен. И небеса хранят обоих их. Убаастабыллаах биир дойдулаахтарым, ытыктабыллаах табаһыттар уонна чуум үлэһиттэрэ! Эбээн Бытантай национальнай улууһа муниципальнай тэриллии дьаһалтатын аатыттан эһигини Саха АССР тэриллибитэ 100 сылыгар республикаҕа Ийэ уонна улууска дьиэ кэргэн сылларыгар туһулаан табаһыттар үгүс буолбут национальнай бырааһынньыктарынан итиитик истинник аҕардалиибит. Хоту дойду олохтоохторун биир сүрүн дьарыктарынан табаны иитии буолар. Өбүгэ төрүт үгэһин салҕаан табаттан арахсыбакка үлэлии-хамсыы сылдьар чулуу дьоннордоох буоламмыт, эбээн норуота эстэн-быстан хаалбакка салгыы баар буоларын мэктиэлиир. Таба иитиитин уустук үлэтэ бары өттүнэн сөптөөхтүк сайдыытыгар табаһыттар киллэрэр кылааттара сүрүн быһаарыылаах оруолу ылар. Күндү табаһыттарга уонна чуум үлэһиттэригэр хотугу олох сиэрин майгытынан харыстаан илдьэ сылдьар дьоммутугар чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, таһаарыылаах үлэни, өлгөм төрүөҕү, баайы, быйаҥы олоххутугар дьолу-соргуну баҕарабын. Муниципальнай тэрилтэ Ленинская бураннары туттарарбын көҥүллээн. Муспу директора Прокопий Романович, баалыста. Глава Республики Саха-Якутия. Грамота. Награждается Горохова Раиса Николаевна за заслуги в области сельского хозяйства, укрепление семьи, сохранение и развитие семейных традиций, вклад в социально-экономическое развитие республики, активную общественную деятельность и многолетний добросовестный труд. Глава республики Саха-Якутия Айсен Николаев. Государственное собрание Ил Түмэн Республики Саха-Якутия. Постоянный комитет по делам семьи и детства. Почетная грамота. Награждаются Колесова Зоя Григорьевна, глава родовой общины Ельгодек, муниципального района Эвено-Бутантайский национальный улус Республики Саха-Якутия. Почетной грамотой награждается Слепцова Наталья Семеновна, председатель постоянного комитета Атласова. Эйиэхэ анааммын, арыылаах кэлэс курдук салааммын, саккырыыр тиийэр үөрүгэр уһабын. Саха автономнай өрөспүүбүлүкэтин төрүттэниитигэр революционер дьоннору кытта Былатыан Ойуунускай, Махсыым Аммосов, аҕыйах ахсааннаах эбээн норуотун чулуу уолаттара Байбал, Арамаан Хаадырыттар саха автономиятын олохтоспуттара. Аргыыйдык ааттарын ааттыаҕыҥ, Арамаан Байбал эһэлэрбит дэһиэҕиҥ, аттыгар чуумпуран туруоҕуҥ. Ахтылҕан тылларын этиэҕиҥ, саккырыыр буоруттан сириттэн, самныбат санааны ылбытын, эбээн норуотун туһугар эрдээхтик туруммут эбиттэр, охсуһуу үөһүгэр-уотугар олорбут эбиттэр бу дьоммут. Бүгүн биһиэхэ таба бырааһынньыга слет оленеводов СССР тэриллибитэ 100 сылга 100 сылыгар ананар, ону кытта республикаҕа Айсен Сергеевич Ийэ сылын биллэрбитэ, биһиэхэ эбээн Бытантайга семья сыла биллэриллэн турар. Онно анаан таба бырааһынньыгын ыыта сылдьабыт. Манна быйыл биһиги хаҥа сүүрээннэри киллэрбиппит диэн бу үс чуорааны туруордубут. Бу чуораа диэн эбээн норуотун дьиэтэ буолар. Ону бу кэнники сылларга арыый домнуллуугайын хаалаары гынна диэммит ыксаан быйыл биһиги үс чуораа диэни бу туруордубут көрөргө курдук. Бастакы чуораа дьиэҕэ образование, Инна кэлби бар быдыгы бартын аһатар. Иккис чуора администрация онна муспу. Үһүс чуорабыт боллаҕына Юрта мира проект хүннүнэн ите үһүс чуораны турурдубут. Бу чуора дьиэ ис диаметрер киддакка 6 метра, үрдүгэр 2 800, бу хүддээх практичный тундураға хаджаргар хүддээх үчүгэй дьиэлэр буолаллар. Бу туруоттааппытыгар дьоммут эргэбит бэккэ күскэ интэриэгээтлэр уонна бу хайын иҥин бу маннык дьиэлэрбитин хөргүтэрбит наада эбит бэккэ күскэ эргээтилэр, үддүлэр, көттүлэр. Киирэнэрэллэр стартка. Ол курдук Константинов Мартин, Аммосов Арсений, Другин Давид. Дьэ, ыалдьааччылар. Стартка көрсөн турар уолаттарбытын. Дьэ, старт! Саҕаланна! Уолаттар түстүлэр! Табаккам әгәнин тыастара, туяхтаах саҕыллар чаҕыллар, кинкиниир киэҥ куйаар тыаллара, чуораным чугдаарар тыастара, чуумпуну аймаата тулабар. Дьэ, биллибэт! Уопут киэҥ, онон дьэ! Другин Давид! Грамотой награждается Слепцов Спартак, занявший первое место в гонках на оленях упряжках среди мужчин на дистанции 10 километров в ежегодном традиционном национальном празднике оленеводов Нолтенке, посвященный году культурного наследия народов России, Республики, столетию образования СССР, Году матери Республики Саха-Якутии и Году семьи в Эвено-Бутантайском национальном улусе. Билин төдді сырыттым өксі. Ол әргир, Антон ол әргирге хуга амаран да. Иттü. Гасна медигит. Да. Тагаанна коркти бола болакты. Ай еще. Үөр таба тыыннарын тумаана, үөмэлэс былыттыы уһунна, дьүкээбил суһумнуур толбоно, уучаҕым муоһугар охсуллар. Оо, хоту дойдум, оо, таптыыр туундарам, сүрэхпэр дууһабар күн дьоло, сир ийэм, үөрүүтэ кутуллар. Төңүнне, төңүнне! Дәр олақ бұ, үс, үс үтті чолық. Бәй-бәйлері батыс бұтынан елдер. Дәрі судьялар шөті қарабыт. Төт сүйтәтчәбит, төт. Олақ чугас-чугас елдер. Чугас-чугас. Дәр алты өтіндікі ерділер. Оп, дәрі! Тамау өсіндікі тақсар. Дәрі, қарабыт, қарабыт, қарабыт. Дәрі, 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 дәрі. Егорга туттарар. Бүгүнкү күҥҥэ хаамай кыахтаах, хаамай эрчимнээх табаһыттарбытын эһиги бэйэҕит эт хараххытынан бэйэҕитин иннигитигэр көрөҕүт. Бастакы быраап хаһаайына Камиль Колесов Егор! Айалыыр, родовой айалыыр община табаатынабын. Үүрдүбүтүм диэн эттэххэ, айа оҕо эрдэхпиттэн үүрдэбин ыралаах табаннан. Дьарыктара онтон бэлэм бөҕө бу хаҥа дьыл кэнниттэн тахсан баран үрдү бэлэм постоянно наар табалары бэлэмнээн хайаан ылыахпыт диэн уолаттарбын кытта наар табаны дьарыктаан хайаан ылыахпыт диэн эрэх-турах баар этэ. Анаан-минээн дьарыктаабыккыт? Анаан-минээн дьарыктыыбыт постоянно. Омун туох диэн эттэххэ онтон күн эрэ бөккө почти кыратык уһаам уһаата икки күн иһин ханньата-ханньата диэбит курдук дьарыктыыр этибит табаларбытын. Табалар онтон бастаан чинчийэн көрөр булан бу таба сүүрүөх курдук эбит диэн. Бастаан бастаан талан үөрэтэҕин, онтон үөрэтэн иҥиннээн баран дьэ бу сүүрүөх курдук эбит диэн. Онтон ол табаҕын дьэ анаан хайа миҥээн дьэ наймылаан туран үөрэтэҕин була на сүүрэ. Бастаан ыллын даҕаны ханнык да таба сүүрбэт була. Ол иһин бастаан сүүрдэ үөрэтэҕин бэйэтинэн. Онтон кэнники үөрэнэр ол сүүрээди. Ээ көнөтүк барыахта туора-маара барбат игин гына диэн. Ол эми үөрэтиитэ эми уустуктардаах буолар. Сорох таба айас барбат буолар. Сорох табалар. Сорохтор бараллар. Оннук барбат табаны игин уучах миннэр таба оҥостооччубут. Ото инник көнөтүк ити сүүрэр этэ билигин сүүрдүбүт табаларын курдук сүүрэр табалар. Онтон үчүгэйдик сүүрэллэр эбит диэн уже туохтарын ылан кээспиттэрин кэнниттэн эрэллэрин ылбытын кэнниттэн дьаһанньа табы буолла. Биирдэ эмэ көлүнэбит диэбит курдук. Онтон оҕо эрдэхпиттэн 15 ааспыттан сүүрдэбин табаны. Онтон улар этэҥҥэ сүүрдүбүтүм 12 17 сыл буолла ырҕанан сүүрдүбүт. Ол тухары опыт бөҕө оҕо эрдэхпиттэн сүүрдэ. Табаны кытта тэҥҥэ улааппыт киһи буоллаҕым ээ. Кыра эрдэхпиттэн. Ийэлээх аҕалам такайан илдьэ Табаҕа. Олох бартан олоҕум аҥарын табаҕа бараата. Айас кыамма буолуох барда да орун хатар буолуох табаттан дэйбэт булла. Олох уу кэллэ. Уу кэллилэр, олох бары чугас-чугас сылдьаллар. Икки саамай кылаахыйар. Иккодоосия эргиэтилэр. Колесов Егор. Атын быһыылаах ким буолла? Атын быһыылаах ким буолла? Кэрэ көрөбүт, көрөбүт. Ханнык улуустар этэллэр бу бу акырыы табата дьэ сүүрэ үрэхтээх дииллэр. Атастааныллан бараллар ити холобура хотуттан иин кэлэ. Сыл аайы маннык туохпут буола турар бэт буолуо эбит. Хүлүөппүт, бырааһынньыкпыт. Уонна кэйиил улахан хүлүөт буола диэттэрдэ. Онно кыттыах ханаата эбит. Мин мин айттара мин көрдөхпүнэ 14 нөмердээх Наталья Хрустов. Да опыттаах сүүрдээччи. Гаяс Киневич! Слепцова Наталья! Я Слепцова Наталья барын мана кыра эргиир эргиэн кэлэргэр эмиэнники кэлбитэ. Улахан эргииргэ, улахан эргииргэ эмиэнники күөҥҥөйөр. Ыдыс бырахтыаххайыҥ. Дьэ, опыттаах биһиги Тавыппыт! Улууспут киэн туттуута Слепцова Наталья! Хүлүөт буллаҕына кыттабын, хим биир ымсыыраммын. Кыттыам уоҕа дии саныыбын, онтон оҕолор хим биир сүүрдэҕин дуо диэтэхтэринэ ымсыыран сүүрдэн кэбээбин. 5 километрга сүүттүбүт чүөчэлэргэ, ону үспүт, урукку сылларга элбэх буолааччыбыт. Билигин ити оҕолору кытта эдэр оҕолору кытта үттүм. Ол балтыларбын кытта. Бастаан бутуур тахсан, быһа кэлэн, финишка киирэн, төттөрү эргитэннэр иккистээн баран, онон бүгүн күҥҥэ иккитэ фиништаатым. Ырга олорботоҕум даҕаны ыраатта. Быйыл уйбатым, уйбатым эҥин. Үддүһүттүм. Урутуорга олорон хуолуҥҥун көрөөччүбүн кэм. Ол. Онон бу бастакы сүүрдүүгэ оҕолорго иһин кыайыаҕаламмын ити кэннибиттэн оҕолор бастаатылар. Маладьыастаатылар ону. Күрэхтэһии олох үчүгэйдик барда. Көхтөөхтүк барда. Оҕолор хүлүүтэ ахтыбыттар. Бары көхтөөхтөр адьас. Оскуолада оҕолор үчүгэйдэр. Никитин Уйбулан, абсолютный чемпион! Эһиги республикатааҕы спартакиадабытыгар бу уолаттарбытын эмиэ сүүрдүүгэ көрүөхпүт. Кыра эрдэхпит олох иккис бастакы чакалаастан диэбит курдук дьонугар. Оҕо эрдэхпиттэн көрөр. Дьон табааттар эмиэ. Тыга дьаллар хайын айдахсааччыбын оҕо дьон. Быйыл кыйым эрэл баара табыла. Бастакы хүддүм эрэл үөскээбитэ. Бастакы хүддүгэ иккис кэлтим дьэ. Кыраннан қалбытым. Ол хасы күнү эмиэ аваланаммын ол же табаларбын хүттүм бүгүн. Табалар үсүддэр аа. Ойдар да дартылар. Мастер спорта ойдаахпын Константин Афанасий диэн окей дьарыктыыр. Аҕам да аҕам, аҕам Никитин Айаал эмиэ дьарыктыыр. Биир киһи үттүбүт. Табалар үчүгэйдэр олох. Инне арычча хиттэр астым. Аа, финишка. Алтара метр курдугунан киирдин диэтилэр. Бээ, бит таба төбөтүнэн хаалбытын кып-кыра аҕыйах метр аҥарын курдугунан. Кыылааҕа, оли. Кыайа мармы бүгүн туох баарбынан төһүннүм олох. Уруттаттан һин мээнэ үйдүбэтэх була опыт баар була кыра. Үйдүтүлахтар бохта хаама бастатан туран табааттарга быраанньыгын эҕэрдэ улахан туох баар хакырыр олохтооҕун табаһыттарыгар барыларыгар хакырыр олохтоохторугар эмиэ бэйэм ааппыттан дьиэ курдук уонна тэнникитин үчүгэй инник тэрээһин буолара эйилис үчүгэй буолара буолуо дьаһаныыбын быйыл дьа тыын быар хааттаран дьиэ курдук таба бары кэлэн оло бэйэтэ улахан үлэ курдук болду быйыл быйыл олох үчүгэй биристер олох үчүгэйдэр Инигит инник буолар улла өссө үчүгэй. Үөскүлээн халыҥ үөр табалаах, тымныыны тулуйар сылгылаах, дойдута аатырар ынахтаах, үлэттэн дьолломмут дьоннордоох, ахсаабат күрэннээх үлэннэн, биир ньыгыл түмсүүлээх кэккэннэн сырдык киэҥ аартыгы тэллэммит, уйгулаах олоҕу туттубут.